den uki cando si ulanago laba bisi di dalam hati ada tak mungkin nan kasarpo jori dui ambo do diliene nampak urang sisiakan jika tak campur malang urang kiraikan jauh. Bacando si padira rangsabi jamu di hulu tahu bijo orang wata nan manggantangi kok diliene kadiri nan kok hidui umpamo malango si padi ampun kok nampak urang sisiakan jika tak campur malang urang kiraikan jauh jauh.